Šta je helijum, Bog te mazo, pa ja znam da helijum leti tamo. Čekaj, ќе видиш се. Сега ќе лети тука. Тука, значи, взимаш и правиш. Dobro? Milke, dušo, Majko. srce me boli, mamo. A? Milka ne izvori. Sada, evo ti uštenja, Ali znači. mi se pak vrati grlo kako be. Ne be vaka ќе ti ostane. A, ove. Bože. Slušaj se, jaz ќе ја почнам, a ti Dobro. продолжи. Dobro. Така, ајде. Milke, dušo, srce me boli, mamo. Milka ne izvori. Сега Шабан. Milke, Pojako zemi. dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori. Milke, Ajde, Race. dušo, srce to me boli, mamo, Milka ne mi zbori. Ете така, сега пауза за реклами, па Ана Бекута да дојде, а? Па нека дојде, што? Neka dođe. Нека дојде.